Imam Safwan Ar-Ra'yani itanyong lé ureuëng. Itanyong lé ureuëng nyang toh dunia nyang dicela oleh Allah dan nyang toh nyang gét. Peue neupeugah lé Imam Safwan Ar-Ra'yani, "Kullu ma ahbabta fid dunya turidu bihid dunya fahuwa mazmumun." Setiap yang engkau cintai di dunia dan engkau rencanakan penggunaannya juga untuk dunia, maka itu tercela. "Wa kullu ma ahbabta minha turidu bihil akhirah falaisa minha." Setiap yang engkau cintai dari dunia dan engkau rencanakan penggunaannya untuk akhirat, maka itu bukanlah dunia. Maka tieb donya, buet donya, tapi tujuan tanyoe akhirat, nyan geuanggap lé Allah akhirat. Buet donya, tangui bak donya, nyan donya. Tawoe tanyoe tinggai ateueh rhueng donya, hana jiteutot geutanyoe. Nyoe kheueh deungon jitamong thon Masehi, thon barô, thon Masehi, walaupun nyan kon thon geutanyoe, tapi kon thon geutanyoe dalam artian bak takira jakeuet, tapi dalam keuhidupan boh tanggai ureuëng meukawen, tanyoe tapakèk kalender nyan, walaupun kon thon, kon atra geutanyoe keudeh nyan. Namun, deungon jitamong tanggai 1 nyan, tanyoe peurtanda ka beurtambah usia. Seumoga deungon beurtambah usia geutanyoe, beumeutamah peumikiran nyang jroh, beumeutamah keubijaksanaan, dan beumeutamah peungeurtian dalam meumahami hakikat keuhidupan dunia nyang seumeutara nyoe. Nyan kheueh nyang jikheun ureuëng nyang bijaksana. Bék sampoe jeuet keu ureuëng nyang meunjadi korban dalam menghadapi keuhidupan dunia. Bék reuloh teuh lagée tapeugah awai bunoe. Watée muda tareuloh keuseuhatan bak tamita harta beunda, watée tuha cok harta beunda untuk bloe keuseuhatan. Seumeuntara harta beunda nyan nyang ka tarumpok hana rhot sama seukali dalam keubajikan ataupun dalam amal saleh. Maka seusuai deungon peurnyataan Ibnu Hazim Al-Andalusi, peugah gobnyan, "Ad-dunya qad madha hilmun wa ma baqiya amaniyun." Dunia nyang ka lheueh talewati ka jeuet keu lumpoe, dan nyang gohlom talewati nyang mantong na ukeue, nyan hanyalah angan-angan. Nyang ka lheueh talewati lumpoe. Pernah tamiliki pulan bak thon pulen, uroe nyoe ka jeuet keunangan, ka jeuet keu keunangan lam pikeran tanyoe. Pernah bak thon seukian di masa nyang dilikot tanyoe pernah bangga ateueh saboh peuristiwa, uroe nyoe ka jeuet keu lumpoe. Seumeuntara ukeue angan-angan, peu kheueh tarumpok peue han. Jai that planning-planning nyang gohlom teuseuleusaikan, nyang akan teuseuleusaikan di masa nyang akan datang. Akankah troh umu tanyoe bak buet nyan? Na kadang ureuëng ladôm ikheun, "Ilôn 2023 kupeugöt rumoh." Nyang ladôm ipeugah, "Ilôn 2024 kumeukawen." Akankah troh? Wa ma baqiya amaniyun. Nyang keudepan jih mandum angan-angan, reuncana dari pribadi manusia. Nyang ka ilikot, nyang ka ilikot ka jeuet keu lumpoe, ka jeuet keu memori lam utak tanyoe untuk taingat-ingat, takeunang-keunang. Peue ta nyang leubeh, hana sapeue pih. Tapi ureuëng nyang bijak, lheueh geukeujar keusuksesan dunia, muphom, neusadari bahwa na alam seulanjutnya, yaitu alam akhirat, nyang meurupakan teumpat tinggal nyang abadi, maka neukeureujakan amal saleh, baik amal badaniyah, salat, puasa, ataupun amal maliyah, jakeuet, seudekah. Hana tuwoe geuhnyan, Neukirém sabe, neukirém sabe, neukirém sabe. Mumpung mantong na keuseumpatan. Meunan geupet mata, jeuetlah ureuëng nyan sibagai ureuëng nyang hasanah fid dunya dan hasanah fil akhirat. Maka ureuëng nyang lagée nyan kheueh nyang mantap dalam menjalani kehidupannya.